Alhamdulillah. Kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada siang hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah memberikan kita taufik untuk bisa mengerjakan fardu ain, yaitu sembahyang Jumat. Setelah sembahyang Jumat, kita diberikan lagi oleh Allah kesempatan untuk bisa berkumpul membaca manakib salah seorang yang dicintai Allah. Amun handak dapat cintanya Allah, paraki orang yang dicintai Allah. Amunnya kita beparak lawan orang yang jauh lawan Allah, maka Allah akan menjauh jua lawan kita. Beparak lawan artis, beparak lawan orang yang kada dekat lawan Allah. Urang paraki orang-orang yang parak lawan Allah supaya kita parak lawan Allah. Malam tadi sudah ulun singgung kalo lah, modal pemulaan yang paling tepat, yang paling mudah untuk kita sampai, untuk kita sukses di akhirat, kita ni hidupnya yang bujur-bujur hidup tu kena di akhirat, ya bebuhannya nang kaya ini nah. Nang kaya contohnya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, hidupnya itu penuh hampir 99%, mungkin 100%. Pikirannya, tenaganya, hartanya, seberataan digunakan untuk akhirat. Kenapa? Karena dunia, hidup di akhirat itu yang akan kekal kena. Biar sugih nang kaya apa aja, ya mati. Biar alim nang kaya apa aja, mati. Biar umur panjang nang kaya apa aja, ya mati jua. Jangan sampai di sini kada tapi kenal lawan Allah. Jangan sampai di sini kita kurang makrifat kita lawan Allah. Kena di hari kiamat kurang jua kita kenal lawan Allah. Karunia Allah sedikit jua kita dapat. Kaya apa caranya? Nih, salah satunya kita hari ini, alhamdulillah, diberikan Allah Ta'ala kesempatan untuk membaca, mengulang daripada riwayat hidup orang yang hidupnya hubungannya tarus lawan Allah. Ketika muntungnya memuji, kadada yang dipujinya dunia. Ketika inya memuji, kadada yang dipujinya itu masalah yang kada diridhoi oleh Allah. Ketika inya begawi, begawi apa yang dihandaki oleh Allah, yang mehimungakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu harus dibuka setiap pemikiran makhluk. Kenapa gerang arti makhluk? Siapa gerang makhluk? Ciptaan Allah. Amunnya ciptaan Allah, mengaku ciptaan Allah, ayo kita begawi, ayo kita memuji apa yang kita puji, apa yang kita gawi, yang diridhoi yang menciptakan kita. Yang menciptakan kita tu diingat satumat barang, amunnya pian ingat satumat lah lawan yang menciptakan pian. Itu keberkahannya, itu rasanya tu lain. Kenapa? Karena yang kita lihat itu adalah maha segala-galanya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalannya, modalnya, katuju beparak lawan orang yang parak lawan Allah. Nih manakib beliau kita baca. Napa jar sebagian daripada manakib Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, mulai lagi halusnya beliau ini sudah napa katuju lawan orang yang menuntut ilmu. Berarti sidin menuntut ilmu jua. Mun paling kada ilmu wajib. Napa ilmu wajib? Fiqih, tasawuf, tauhid, belajar seimbang yang tiga ini sempurna am. Nya ada jua yang taka tauhid aja. Belajar fikih kada mau, iya kena tu sembahyang bawa najis, kena perasanya sah aja sudah. Yang penting aku ingat lawan Allah jar. Sembahyang ingat, bujur pang mulai takbir Allahu Akbar sampai assalamualaikum ingat lawan Allah. Tapi inya kada tahu rukun-rukun, kada tahu bahwasanya di awaknya ada najis, kada sah sembahyangnya. Jadi yang tiga ini harus sempurna, fikihnya belajar. Napa pulang tasawufnya, membersihakan hati. Oh bujur pang sudah fikihnya, masya Allah bagus sudah. Barasih berataan, ingat Allah berataan. Tapi kada belajar tasawuf, napa pulang akibatnya? Oh inya kena merasa paiyanya, merasa inya yang paling ingat lawan Allah, sombong jadinya, apa, tajungkang jua bahasa kitanya. Inya merasa hebat daripada orang lain. Han. Penting banar kalo lah. Ini makanya sidin di sini manakib beliau napa Tuan Syekh adalah seorang ulama besar yang menghimpunkan antara ilmu syariat dan ilmu hakikat. Ilmu syariat itu adalah ilmu fikih, ilmu hakikat tasawuf lawan ilmu tauhid. Ya, mudah-mudahan kita berataan paham lah masalah nang kaya ini. Lalu Allah Ta'ala bukakan paling kada, paling kada setiap ada majlis nang kaya ini mengingatakan kita, "Ya Allah, aku ni makhluk pian, ya Allah." Sadari itu aja, jadi. Yang dihandaki Allah Ta'ala napa? Pian tu lah bisi anak, pasti pian mahandaki anak kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Ya kalo lah. Ya. La ilaha illallah. Mahandaki anak itu bagus. Allah Ta'ala tu mahandaki kita apa yang dihandaki oleh Allah. Apa yang dihandaki oleh Allah, Allah Ta'ala tu simpel aja. Kalu ai Allah Ta'ala mahandaki kita harus begawi siang malam. Yang dihandaki Allah Ta'ala lah, sembahyang lima waktu jangan ditinggal. Han nyaman banar kalo lah. Pagi subuh bangun. Adalah Allah Ta'ala imbah subuh tu, nah, ayo kita sembahyang, ikam sembahyang sampai juhur sembahyang, adalah, kadada kalo lah. Yang wajib-wajibnya aja nah, yang wajibnya, napa jar Allah Ta'ala, sembahyang lima waktu digawi. Lalu kita kentang jar kita, uyuh jar. Hawa nafsu kita nih, kita apa, kita anukan hawa nafsu. Uma kaya apa kita di hadapan Allah? Di hadapan kuitan tuh, kuitan menyuruh misalnya lah, kuitan jar kuitan nang kaya ini nak lah. Lalu kita tentang, dah ulun jar kan. Kaya apa kita lawan kuitan? Durhaka kalo, takutan kalo. Kaya apa amun durhaka lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tapi Allah Ta'ala Maha Pengampun. Jangan jua kena bah, aku ni sudah anu jua jar, sudah lawas banar kada sembahyang. Jangan. Allah Ta'ala Maha Pengampun. Ayo sembahyang mulai wahini. Yang telah lalu pang istighfar, bertaubat lawan Allah. Allah Ta'ala Al-Ghaffar, Al-Ghafur. Allah Ta'ala Maha Pengampun sidin. Yang telah lalu-lalu tu minta ampun lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diampuni oleh Allah. Adalah Allah Ta'ala meminta yang lain lah, sembahyang lima waktu aja sidin. Imbah tu pulang napa? Yang bagus-bagusnya, bakti kepada kedua orang tua. Hah? Itu emang kewajiban biar kada disuruh gin. Sidin yang menyokolahakan kita, sidin yang mengganalakan kita, sidin yang menjaga kita mulai lagi halus. Jakanya kada dijaga sidin mulai lagi halus, bisa kita tajungkang di sungai manakah misalnya kada dijaga sidin. Hah? Tagugur, biarakan aja situ jar anakku jua. Hah? Itu jasa kuitan. Biar kada disuruh oleh Allah. Itu emang kewajiban kita sudah. Apalagi Allah yang menyuruh. Han nyaman banar kalo lah. Hah? Faidahnya gasan kita jua. Itu pun kena imbah disuruh Allah Ta'ala, diberi Allah Ta'ala pahala pulang han. Ya Allah. Han nyaman banar kalo lah bisi Tuhan Allah. Imbah tu pulang napa? Nuntut ilmu. Jar Allah Ta'ala melalui lisan Sayyidina Muhammad, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahad," tuntut ilmu yang wajib ni nah, mulai ikam lahir sampai ikam masuk ke dalam kubur. Iya, di dalam kubur tu ya ditalkin, sampai ditalkin ya ta, belajar aja dalam kubur ta, dilajari man rabbuk, siapa Tuhan ikam, kan dilajari jua ta. Adalah Allah Ta'ala menyuruh, ayo pang angkat trak tu aja. Hah? Kalau wai diwajibakan Allah Ta'ala, ikam wajib bisi anu, bausaha sampai bisi trak adalah. Hah? Tamudah Allah, tapi kita terkadang nih yang maulah ngalih kita hawa nafsu kita. Jar Allah Ta'ala, jangan babuat maksiat, kada nyaman maksiat jar Allah Ta'ala, parasa kita ja nyaman. Jangan bekelahi. Maka nyaman nah bekelahi pian, pian bisi kawan 1000, musuh seikung. Ayo. Tenanglah hidup lah. Kada nyaman. Allah Ta'ala, napa jar Allah Ta'ala? Hah? Ruhama bainakum. Saling bedingsanakan. Hah? Bedingsanak mah. Nang kaya apa kita bisi dingsanak, ayo. Nang kaya itu berataan lawan makhluk Allah. Hah? Pokoknya berataan manhaj Allah, berataan yang dibawa oleh Sayyidina Muhammad, nyaman, selesai sudah. Tapi syaitan yang maulah itu seakan-akan mengalihnya aja sembahyang lima waktu subuh ngalih banar bangunnya. Nah, itu syaitan tah yang maulah ta. Ya, nah itulah la ilaha illallah. Yang wajib-wajibnya dulu, yang wajib-wajibnya dulu kerjakan. Nah. Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau ketuju lawan orang yang menuntut ilmu. Nih, kita berniat, kita hadir di sini, kita menuntut ilmu berataan, mudah-mudahan kita dapat apa, kesenangan atau dapat ridho daripada Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, dapat cinta beliau kita, insyaallah lah. Dan mulai lagi halusnya beliau suka lawan fakir, lawan miskin. Han lah tila ajarannya urang kaya apa? Disuruh kita tuh tawadhu. Hah? Kalu pang misalnya urang sugih hakun bakawan, kalu pang misalnya urang sugih hakun dikiau, amunnya urang miskin pang lambat banar. Nah, itu tanda kada ikhlas tuh. Tanda kada ikhlas. Hah? Itu. Ini mulai lagi halusnya. Maka jar apa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan muajjala." Cepat. Hah? Langsung. Kena malam ini acara guru, langsung. Hah? Kaita. Lah, napa pulang suka berkhidmah, membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau juga sangat sayang kepada kedua orang tua. Jadi nang kaya ini. Ketika kita itu memahami ayat atau memahami Al-Quran atau memahami hadis atau memahami ilmu yang bersanad kepada Baginda Muhammad, itu paling pemulaan supaya kita mendapatkan itu, mendapatkan paham yang mutlak, sebuting, harus didasari keseimbangan kaya apa kita lawan kuitan. Ini ketuju menuntut ilmu, ketuju mahadiri majelis ilmu, ketuju ini, ketuju ini. Kadada keseimbangan lawan berkat sidin kita hidup, berkat sidin kita berhasil. Kada mau jadi, dikirimi kuitan tu nah, kuitan ulun meninggal, kirimi hadiah. Hadiah napa? Al-Quran. Hah? Imbah sidin meninggal dalam dunia tu lah, amunnya sidin masih hidup, masih hidup, mun sidin masih hidup, doakan sidin, mudah-mudahan Allah maampuni sidin. Nah, rahmat Allah Ta'ala turun. Ini bisa bemalam di sini kan, Pak, ini. Hah? La ilaha illallah. Nggih, masuk sini. Adalah ulun betakun kuitan itu nah, kuitan, amunnya bujur-bujur kuitan lah. Masuk sini. Hujan basah pian situ. Ini belawas kita nih hujan nih. Atau sudah lah kita. La ilaha illallah. Nah, ingatakanlah itu. Ulun betakun nah yang sudah jadi abah mama nih. Ulun handak betakun, pian pilih mana nah, pilih mana? Anak pian itu nah membawa, memberi pian mobil, memberi pian rumah, memberi pian amas, memberi pian ini, memberi pian ini, memberi pian ini, atau anak itu mendoakan pian istighfar sebuting, lalu Allah Ta'ala maampuni dosa pian berataan. Tuh yang berataan yang sebutakan tadi, daripada dunia tuh kada kawa dibawa bulik kena dalam kubur. Adalah, hah? Adalah rumah ganal, ditukarakannya ganal, sakalinya seminggu meninggal abahnya. Mbah pang rumah dibuat dalam kubur lah. Baik mana ketika inya kena nah, pian masukakan misalnya ke pondok pesantren, pian apa, pian suruh inya ketuju mahadiri majelis ilmu. Di majelis ilmu kena inya napa? Nah, dia hadiahkan, ya Allah, ulun nah handak bahadiah lawan mama ulun, lawan abah ulun, berataan hadiah ulun majelis taklim, kirimakan lawan sidin, ya Allah. Kirimakan, mudahan sidin diangkat derajat sidin, ya Allah, dalam. Uma, itu rumah sidin dalam kubur ganal pada rumah yang ditukarakan sini tadi. Ini kena binasa, tapi ini kekal. Han, itu orang berpikir supaya napa? Supaya akhiratnya itu kena, maka kita nyata sudah hidup. Amunnya kada percaya, pian datangi kubur tuh. Mun pian kada percaya, datangi tuh kuburan tuh. Hah? Ada lah. Hah? Habis kalau ke sana berataan, kalau bukahnya ke tanah berataan, kalau lah tergantung kena, tergantung siapa, kaya apa zuriatnya. Nang kaya ini, nang kaya Syarif nih misalnya. Hah? Hah? Datang ke sini, dihadiahkannya gasan keluarganya yang sudah meninggal, didoakannya abah mamanya yang masih hidup misalnya supaya diampuni Allah Ta'ala dosa. Maka itu orang anak. Hah? La ilaha, apalagi inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Hah? Yakin kada yakin nah. Jadi Imam Ghazali bahwasanya itu hadis baginda Muhammad. Tapi kebanyakan ulama menyambat itu adalah perkataan Sufyan bin Uyainah. Inda dzikri sholihin tanzilur rahmah. Ketika disebutkan nama-nama orang soleh, manakib orang-orang soleh, rahmat Allah Ta'ala turun. Ini mudah-mudahan rahmat Allah Ta'ala turun di rumah ini, insya Allah. Dengan berkat Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dihadiahkan pulang rahmatnya lawan keluarga yang sudah meninggal, kaya apa inya kada handak sugih di dalam kubur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuncinya sebuting, katuju lawan ilmu. Amun kita katuju lawan ilmu, Allah Ta'ala berikan kena di dalam sulbi kita, sekalipun kita kada alim, anak kita kena atau cucu kita itu katuju lawan ilmu, yang mana ilmu itu akan membawakan keberkahan ke tujuh turunan. Tetap kita dahulu. Hah? Kita dulu ketuju lawan ilmu. Paling kada ilmu wajib tadi. Napa ilmu wajib? Napa? Fikih, belajar kayapa sembahyang, kayapa puasa, kayapa bezakat, kayapa bahaji, kayapa kawin. Mana Syarif nih? Handak kawin benar ipai belajar. Oh, lah kada belajar. Rukun nikah ada berapa? Syarat-syaratnya, rukunnya itu ada. Itu fikih. Kena belajar tasawufnya kayapa kita supaya memberasihakan hati. Tanda hati barasih kada merasa barasih. Nah, sudah selesai tah. Tanda hati barasih kada merasa barasih. Kada merasa hebat daripada orang lain. Itu. Tawadhu hatinya. Dicaci maki orang, disambati orang, inggih pun aja. Inya menyambati makhluk Allah, kembaliakan kepada Allah. Apa ngalihnya? Sampai peguruan ulun itu nah, Al Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Mana Syarif kena nih andaki foto-foto ulama, Rip ai. Nyaman beberkah rumah. Ini masih hanyar kalo lah. Rahmat Allah Ta'ala turun. Andaki kena foto-foto. Hah? Mengambil berkah daripada wali Allah. Peguruan ulun tuh Habib Umar bin Muhammad bin, itu yang ulun bawa sampai detik ini. Napa jar sidin? Aku handak mengetahui bahwasanya aku berhasil mendidik akhlak Baginda Muhammad, jar sidin. Ketika aku disangiti orang, ketika aku dicaci maki orang, ketika aku dihina orang, ketika manhaj kita, nih, ajaran kita ini dihina orang. Amun kita tuh lah, misalnya peguruan kita dihina orang, kita sangit kalo lah. Sangit kalo kita kalo lah. Misalnya peguruan kita di apa, dihina orang, disakiti, dizalimi, sangit kalo kita. Itu jar Habib, aku belum berhasil lagi mendidik ikam amun kaitu. Amun ikam sangit lawan orang itu, berarti aku kada berhasil mendidik akhlak. Tapi aku handak melihat di dalam diri bebuhan ikam, ketika aku disakiti orang, ketika aku dicaci maki orang, ikam bagusi lawan orang itu. Kan? Itu yang bujur-bujur akhlak. Hah? Ketika disakiti, nya ada pian apa? Bebuhan ahlillah, bebuhan apa? Bebuhan para aulia Allah diludahi. Inya berdakwah lawan apa di jalan Allah, sakalinya diludahinya. Tuh, diludahinya, apa ikam ni pandir wara aja. Terima kasihlah pian memberi berkah di muha ulun. Yang muha ulun ini penuh dengan dosa. Han? Mahati urang kaitu kayapa lah, bersih banar kalo lah, inya kada merasa sombong, kada, hah? Tak ludahinya, mun kita pang tak ludahi. Napa kita, wah, ambilakan parang tu pang ya kalo lah. Ada bataha. Tapi urang nanti, saking barasihnya hati urang tersebut, napa? Ya Allah, terima kasih memberi ulun berkah. Atharul mu'min berkah. Bekas orang mukmin itu berkah. Disapuakannya, mudah-mudahan selamat daripada api neraka awak. Nangis orang tersebut, akhirnya bertaubat kepada Allah di hadapan orang itu jua. Hah? Ibrahim bin Adham, tak tampar orang sekali, maka tamparan gancang orang Arab tuh ganal pian, tak tamparnya sekali. Senyum aja, tak dua kali, tak tiga kali, uma. Bah, kada betaha pang muha kaitu ya kalo lah. Hah? Kada balas kada. Akhirnya napa? Akhirnya menyesal orang tadi imbah tahu bahwasanya itu adalah waliullah yang dicatuknya, nya asalnya kada tahu. Hah? Napa? Aku berterima kasih lawan ikam menampar aku tadi, jar sidin. Han, kayapa urang itu hatinya bersih banar. Sebelum tangan ikam sampai ke muha aku, aku mendoakan ikam mudahan ikam masuk surganya Allah. Uma, nang kaya apa hati urang kaya ini lah. Balum sampai lagi jar ikam tangan ikam tu nah ka muha aku, kenapa garang? Ikam menampar muha yang rancak maksiat di hadapan Allah. Uma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amunnya nang kaya itu nah lah, berakat rami di kampung han. Tawadu kan. Itu akhlak Baginda Muhammad. Solusinya supaya damai di kampung, akhlak Baginda Muhammad. Solusinya handak damai di negeri atau di negara kita, akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amunnya rahmat itu handak menyebar ke seluruh negeri kita, rahmat umpati Sayyidina Muhammad. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Amunnya lawas kira pina labat hujannya. Ya, mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah, dan mudah-mudahan hajat sahibul bait dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan apa yang diniatakannya mudah-mudahan kabul, dan kita berataan yang kita niatakan mudah-mudahan kabul dunia akhirat, insya Allah. Ya Allah, mudah-mudahan kita diberikan Allah Ta'ala zuriat yang saleh dan salehah, insya Allah, yang mana bisa menyenangkan kita di akhirat, di dunia dan di akhirat, insya Allah. Dan mudah-mudahan rumah ini menjadi sebab turunnya rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dijaga daripada segala sihir, daripada segala yang kada bagus, daripada segala jin, dan daripada segala yang dibenci oleh makhluk. Dan mudah-mudahan kita berataan, zuriat kita dan rumah kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم ارزقنا خير الدارين واحفظنا من شر الكونين. اللهم ارزقنا خير الدارين واحفظنا من شر الكونين. اللهم ارزقنا خير الدارين واحفظنا من شر الكونين. سر النبي وآل النبي وقمنا وبه شيخنا الحبيب عمر بن محمد بن سليم. الفاتحة.